Лидер компани ҫурт тума пая кӗнисене ҫулталӑк вӗҫлениччен пурне те хваттерсемпе тивӗҫтерме шантарать. Аса илтеретӗп, пӗрлешӳ Шупашкарти Кувшинкӑра пилӗк, Гагарин микрорайонта икӗ ҫурт туса пӗтермен. Вӗсене хута яма лидер укҫа-тенкӗ тупнӑ. Халӗ объектсенче строительсем кашни кун ир пуҫласа каҫчен ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакна республикӑри строительство министерствинчи, хула администрацийӗнчи яваплӑ специалистсем тата пулас хваттер хуҫисем курса ӗненчӗҫ. Кувшинка микрорайонта иртнӗ ҫулсенче тума пуҫланӑ ҫуртсенче тинех ӗҫ вӗрет. Лидер компанин ертӳҫисен сӑмахӗпе, рабочисем те, укҫа-тенкӗ те ҫителӗклӗ. Тӑваттӑмӗш тата тӑваттӑмӗш А позицисенче ҫутӑ, ӑшӑ пур, сивӗ тата вӗри шыв кӗртнӗ, лифт ӗҫлет. Строительство министрӗ Александр Героев каланӑ тӑрӑх, кунта тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн ҫурт таврашне тирпейлеме хушнӑ. Ҫитменлӗхсене пӗтерсен тин ӑна хута ярса ҫынсене пурӑнма яма юрать. Пая кӗнисем ҫак вӑхӑта чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Шанхайра пурӑнакансене те кунта хваттерпе тивӗҫтерме шантарнӑ. Вӗсем те ҫӗнӗ ҫурта куҫма ӗмӗтленеҫҫӗ. Сӑмах май, объекта 2019 ҫулта хута ямалла пулнӑ. Стройка варринче пурӑнса ывӑнтӑмӑр. Кашни свай ҫапмассерен пӗтӗм электричество мигать тӑвать. Приборсем ванса пӗтрӗҫ уже. Пурӑнма, конечно, килӗшмест. Йӗри-тавра трактор, машин, пылчӑкӗ. Ҫурт туса пӗтерессе кӗтсе ывӑнтӑмӑр уже. Хӑҫан пӗтессине уҫӑмлӑн калакан ҫук. Лидер пӗрлешӳ ертӳҫисем ҫурт таврашне ик эрнере тирпейлеме шантараҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш тата виҫҫӗмӗш А позицисен пӗрремӗш хутне тума пуҫланӑ-пуҫламан ӗҫ чарӑнса ларнӑ. Халь кунта та тинех лав тапраннӑ. Объектра кунсерен каҫхи сакӑр-тӑхӑр сехетчен строительсем тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗр уйӑхра виҫӗ хут хӑпартма тӗллев лартнӑ. Анчах шартлама сивӗсене пула графикрен кӑшт тӑрса юлнӑ. Галина Федорова кунта 2018 ҫулта хваттер туяннӑ. Строительство пыни ӑна савӑнтарать, ҫапах та каллех ӗҫ вӑраха каясси шиклентерет. Ипотека илтӗмӗр, миллион ҫурӑ, 800 пин вносить турӑмӑр личный укҫа, квартир сутнӑ укҫана. Кӗтетпӗр ӗнтӗ, шанатпӑр, туса параҫҫӗ пуль тесе чупатпӑр, ӑҫта каймалла, Ӑҫта ҫырмалла, ҫыратпӑр. Яланах иртсе каппӑр. Кунта нимле движени те пулман. Январьте обещали виҫӗ этаж тумашкӑн. Ҫуккӑ. Вот пулать-ши? Шанас килет. Вот ӗненес килет, ӗнентерес, шантараҫ-ха укҫа пур теҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ кӗтетпӗр, кӗтетпӗр, шанатпӑр. Кувшинка микрорайонти ҫуртсене «Лидер» пӗрлешӳ ҫулталӑк вӗҫлениччен хута яма шантарать. Гагарин микрорайонта та лару-тӑру ҫивӗч. Строительство пӗрремӗш тата иккӗмӗш позицисенче вӑраха кайнӑ. Халь кунта кунсерен 50 рабочи ӗҫлет. Татьяна Андриянова 2018 ҫулта икӗ пӳлӗмлӗ хваттер туяннӑ. Пурӑнмалли кӗтес валли амӑш капиталне хывнӑ, банкран кивҫен укҫа илнӗ. Ҫурта 2019 ҫул вӗҫӗнче хута ямалла пулнӑ, анчах ӗҫ тӑрук чарӑнса ларнӑ. Халь Татьянӑн ҫемйипе хваттер тара тытса пурӑнма тивет. 2019-мӗшӗнче чарӑнчӗ. Ҫуркунне еннелле ҫавнашкал чарӑнчӗ те унтанпа строить тумарӗҫ, ӗҫлемерӗҫ. Халь кӑҫал ӗҫлеме пуҫларӗҫ, сдавать тӑваҫ пуль. Кӗтетпӗр ҫак ҫул. Питӗ шаннӑ, шанатпӑр. Кувшинка тата Гагарин микрорайонсенчи пилӗк ҫуртран тӑваттӑшне йывӑр лару-тӑруллӑ объектсен реестрне кӗртнӗ. Пӗр позицийӗнче пирӗн ҫак реестра сентябрь уйӑхӗнче ӳкме пултарать. Мӗншӗн тесен вӑн квартирсене кӑҫал март уйӑхӗнче памалла. Ҫак тапхӑртан ҫур ҫул иртнӗ хыҫҫӑн ҫурт ҫӗкленсе пӗтмен пулсан вӑл ҫак реестра ӳкме пултарать. Республики Пуҫлӑхӗ хушӑвӗпе кашни эрнере ҫынсемпе проблемлӑ ҫуртсенче тӗл пулатпӑр. Ҫак микрорайон застройщикӗ ӗнтӗ пирӗн чӑнах та чылай вӑхӑт хушши ӗҫлемесӗр тӑнине пула ҫынсем пӑшӑрханса пирӗн пата ыйтусемпе килетчӗҫ. Лидер кунти икӗ объекта кӑҫал авӑн уйӑхӗ тӗлне туса пӗтерме шантарать. Ҫав вӑхӑтрах Шалти ӗҫсен министерствин Шупашкарти управленийӗнчи следстви уйрӑмӗ пӗрлешӳ ертӳҫисен тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Организацие вара панкрут тесе йышӑнма пултараҫҫӗ. Ҫурт тума пая кӗнисем шар курнисем шутланаҫҫӗ. Пурӗ 790 ҫын. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин.